Hamjambo watoto, mmesoma Biblia zenu leo? Biblia ni neno la Mungu na inatufundisha jinsi ya kuishi. Daudi na Goliathi. Wanaki ng'amba Samueli halalupembe uluzazi mafuano ugwirengira na minda kuhuma Betelehemu kwa Jese nizamsagula mwenga wa Anaya kale mtawali ndangwagira mafuaya mtu ndiye kwa Nyesa. Samuel akaenda herarisho lagizo ni Bwana. Mareo kuza Samuel akimwona Eliabu na akiamba moyoni mwake, bila shaka yuyu aimire mbele za Bwana ndaze mtagula. Ela Bwana akimwamba Samuel, simlole umbore hedu kimoche maana nzamka hala. Bwana kalola mautu alolago mudamu na kulola umbora nze ela Bwana na kulola wa moyo wa mturisho. Jese ketala zana yafunga hea kilume mbere za Samuel. Ela Samuel akimwamba Bwana katagulire yeyo sikaiza. Oji jakimuza Jese akimwamba anondoana osi Jese akimzikiza kimwamba anacho kijanda chenye elaza kwendarisa ng'onzi. Samuel akimwamba huma mtu akaihiwaze kafunda kelesi hataze baki huma mtu na achenda ihiwa kiza yehu mtana were ni mtune mwenye matsomazo na yore anaumbora kufahiza. Bwana akimwambia Samuel niye ungarara mumwagira mafuha. Bai Samuel akala lolupembe lenye mafuha na kimwagira mbereza onduguze na kulaizira. Siku hiyo roho wa Bwana akimzira Daudi na nguvu kwenye Samuel akiukachi ndarama. Daudi anang'alaga Goliathi. Vikara wa Filisiti makunzumanya majeshi gao kosoko hachambula mtu mwenga shujajo kulakaiza kambi ya Filisiti. Jayu wera nifa Goliathi wakulaga ati mtu yu Goliathi warungarara na kigapigira lonzo majeshi ga Israeli na kuamba vize nzirefu hehe vize minosimu Filisiti na nikamu ahu mikia Sauli bai sagulani mtu mwenga nitaramukire kala ya mtanda nipiga na analage susufu ndakalatini zenu ila kala ndamshinda na nungalage ndakalatini zehu ufuhumikire. Gonye yuya Mfilisiti akiamba vivirara na gahukana goma jeshi ga Israeli nimpani mtu nipigane naye. Bai Sauli na Israeli osimara hosikira maneno gago ga Mfilisiti mangirwa ni woga na makibuzika. Vikara Jese akimwamba mwanawe Daudi akiamba haya vikara hirikiro nduguzo efa ya mtelo wa kukalanga na imi kahe 10 ere na jokwa nduguzo kukambini kunaza chana mazacha akivihala viriahu vitarisho lagizo ni Jese babaye achenda najo ndeye vivi hata kambini. Yo Goliathi Mfilisiti arekala ni shujaa kulaga ati akimbola mbere za goma jeshi ga Kifilisiti na akihukana herarisho kalama zoerage na Daudi akigasikira gaga atosa Israeli marho mwana yehu mutu mangirwa ni woga jom akichimbira. Daudi akiauza watu marho kalama imire hehe na yakiamba vite mtande mwalaga Mfilisiti yuno na kwa usira Israeli aibuyi anda hendwaze kwani yuno Mfilisiti azieta hiro ni hanisana hata agahukana majeshi ga mdungu ariye moyo. Sauli kumwamba Daudi haya enda na Bwana na akalahunga nawe. Ndo Sauli kumfika Daudi ngoza via akimfika kofia rangandu kitani na kiza kimfika kizibao cha ngandu. Daudi akala mushuka Sauli akudunga mumachununi na kwako gonya kijiza kunenda mana wera kanza vijeza bole vijo. Daudi akiamba vitu vivi besi dima kuvinendera mana sivizo werere bao Daudi akivivula gonya kihala ndatawa kuwirira kitsola mawe mazi matsalu atuhenye muho akigangiza kitungani mwake na wera zagwirira tserwa bai akimudhane Mfilisiti. Bai Mfilisiti akimlola Daudi kula kitu hata lwayo akimuvuudhia maana wera ni muhoho tu mtune kiza kwenye sura mbizo. Akimwamba Daudi unaona ni kuro hata unanizirira na mdata. Bai Mfilisiti akimla ni Daudi kwa milunguye. Mfilisiti akimwamba Daudi hedu nzo kuno kwangu nyama yo nindaipa unyama wa kubururuka na nyama atakani. Ndo Daudi akimwamba ye Mfilisiti unanizirira na mushu fumwa na muvi ela mimi ninakuzirira na zina la Bwana wa majeshi mlungu wa majeshi ga Israeli urigoga hukana. Vivi rero Bwana ndakwangiza mikononi mwangu na minda kwa laga na nikutosekizwa pero ndahalanyo fuza majeshi ga Filisiti nizipe unyama wa kubururuka na nyama atakani ili urimwengu mzima manye kukala Israeli kuna mlungu kiza tuose mazi yokunzumanyika haha
mandamanya bwana kaokola wakuhumira mushe dufumo mana viha si jehu ni cha bwana na ndamwangiza ninwi mikononi mwehu vikara Mfilisita roho kala nasongerera hehe ila mshambulie Daudi wakota malo kwenda upande wao mtata wa viha ila hehe naye achangeza mkono we kitungani mwakwe achamboza iwe mwenga akirangiza teroani mwakwe kunya kirisuha kwa ya Mfilisiti raiweri kimpiga ya Mfilisiti ho kidhanguni na iweriro lichangira mumo kidhanguni na yakigwa na kwa bushi bai Daudi akimshinda yahu Mfilisiti kwa kuhumira terwa na iwe hata bila kuhumira mushi mkononi mwakwe wampiga ya Mfilisiti yakimwalaga. Ni hayo tu.